Ukioq naavoq aallartippoq. Tassami una ukioq naavoq taamatut aallakaatitassiaq ateqarpoq. Taavalu aatsaat aallartilluni. Ukioq naavoq aallartippoq. Akunnerni tulliuttuni marlunni aallakaatitsissanitsinni isiginnaarluarisi. Qujanarlu ukiumut qaangiutilersumut. Ukioq qaangiutereersoq imatut uteqattaarfiginngikkaluarlugu unnuk manna nuannersunik eqqartuerujussaagut. Nipilersortoqarpugut, taakkualu tassaapput Kasper Mathiassen, Dino Petersen, Malik Andersen kiisalu Henning Mathiassen. Maluusimassaalersivarsi guitarertut kumarluusut assut assigiittorujussuupput. Aappaa qanoq pinerpoq. Uangalisaasalluni aappaa aminnerulaarluni. Kisianni nujaa aamma uangalisaasallutik. Kisianni marluliaapput taakku, marlulissallu latinerisut taaneqartarput Tvillicus Kimani, Lumpukus Kumpalis Lakuticus. Aliikkusersorneqassaagut, filmeeqqanillu isiginnaartassaagut, unnuk mannalu isersimaqatigaakka siullermik isiginnaartitsiartunngorniaq aammalu erinarsortartoq nipilersortartorlu Paaliit Mølgaard. Kiisalu filmiliortartoq taavalu dokumentaarinik isiginnaagassiortartoq Ulannaq Ingemann. Innaallagissereersoq tassalu elektrikereq aammalu inuussutissarsiutigalugu nipilersortartoq Nukannguaq Geisler. Siullermillu aallartivitsinnata ilanngutassiamik takussaqaqqaalaarlarta taannalu atserneqarsimavoq Inatsisartut. Ukioq manna Inatsisartuni naalakkersuisunilu susoqalaavissorpoq. Ukiorlu aallartilluartutut taasinnaagunarparput. Imaluunniit. Tassa soorunalimi apeqqutaagunavippoq mittarfissualiornissamut qanoq isumaqarnerluni. Aningaasat allamut atussavagut imaluunniit mittarfittaarsuartaassuugut. Atagu sukkasuumik oqaluttuarilaartigu susoqarsimanera 2019-imi Inatsisartut naalakkersuisullu partiillu akornanni. 6. marts, Kim Kielsen mittarfissualiornissamut atsioqatigiissuteqarpoq. 13. marts, Niels Thomsen Demokraatineersoq Inatsisartuniit orloverpoq. 28. marts, Simon Simonsen Siumumeersoq Inatsisartuniit tunuarpoq. 9. april, Aqqalu Jeremiassen aamma Nikkulaat Jeremiassen naalakkersuisutut tunuarput, Ataatsimiitikkullu naalakkersuisooqataajunnaarput. 10. april, Jens Emanuelsen Jess Svanelu Siumumeersut naalakkersuisunngortinneqarput. 16. juli, Randi Vestergaard Evaldsen Demokraatiniit tunuarpoq. 19. juli, Nivi Olsen Demokraatini siulersuisunngorpoq. 13. august, Kim Kielsen Siumukkormioqataasa arfineq-marluk uppiseriaraluarpaat Kimmi. 5. september, Conan O'Brien Pele Broberg aperaa Kalaallit Nunaat pisiarisinnaanerlugu 120.000 dollarsilerlugu. How are you? Pele Broberg. 20. september, Kim Kielsenimut uppiseriaagaluartut Kimmimunngooq tatiginneqqilerput. 14. oktober, Carl Frederik Danielsen Siumukkunneersoq tatigineqarunnaarpoq kisiannilu susoqaqqigani. 10. november, missaani Aqqalu Jeremiassen Atassummi siulittaasunngorpoq. 15. november, Vittus Qujaukitsoq Nunatta Qitornaaneersoq tatigineqarunnaarpoq kisiannilu susoqaqqigani. 22. november, Erik Jensen naalakkersuisuniit tunuarpoq. 26. november, Niels Thomsen politikkimiit tunuarpoq. Aammattaaq oqallisaangaatsiartoq tassaavoq 19. novemberimi pisoq, tassa Inatsisartut qaffakkamikku akitsuutit cigaretsini, aalakoornartuni, sukkuni, mamakujunni puussianilu. Nå ja. Uagumma KNR TV-ugatta tamakku tungaatigut oqaaseqaqqusaanngilagut public service TV-stationiugatta. Aap, tassalu takoreerparput Inatsisartut. Nå, ukiutoqqarpoq. Akunnerit pingasut qaangiuppata ukioq nutaaq aallartissaaq tassalu 2020. Taava qanoq taasissavarput 2020? 2010. Naa, 2010. Soorlu oqarnerput 1968. Oqartarput 1968 ila. 1986. Nå, 63-imi, 88-imi, taava 20-mi. Taava 20-mi, aa. Siuan. Ammalerpara una. Ui. Nukannguaq, illit akitsuutit arlaatigut malugareerpigit? Ja. Sukkut. Tassami sukkut eqqarsaatiginngillat. Sutigut. Akikinnerulerpunga. Aap. Ja. Nipilersortartutut. Suu. Aap. Uanga pissanerlunga. Aap. Taava aamma soorlu afgift isumaqarpoq immaqa toqunartuiaat. Aap. Aamma taama taaneqarsinnaavoq imaluunniit toqunartuiaat Andersima. Afgift. Toqqinanngitsut ila taakkua qallunaat. Aap. Allut imaluunniit torrassuussipasippaat. Katikkaluarsimalluni katikkunnaarusukkunnaarneq afgift. Aap. Aamma taamaattoqarsinnaavoq. Una illimmi arlaatigut malugisaqarfigaajuk, soorlu bussiarluunniit eqqarsaatigalugu bussiaq qanoq sipaarnerulerpiuk? Ja, pisiniaraangat. Aa, tassami. Soorlu massakkut errortalernikuuvoq bussiaq. Qalipaataa nuukkiartoraluarpoq kisianni ajunngilaq. Tassami atoqqikuttoorsinnaavoq bussiaq. Suu. Saqqassuarmik. Ila siullermik pisiniaraangatta bussiarpassuit nassarlugit taava. Skuffi ammarati bussiaq. Nå. Taava eqqaavik atortarluni. Aappaatigut ingasak eqqarsarta. Uanga ajoriullaanngilara soorunalimi taamatut, tassami politikkernianngilanga. Aap. Tassami aamma tikinngitsoorsinnaannginnatsigu illimmi. Skålerniannginnatta. Uatsilaap, naalaap, eqqissilluni. Akisoqaaq sipaassavarsi. Skål. Skål. Ilissi skål. Aa, ilualli. Imigassaq. Imaattoq una alkoholitaqanngikkaluarpoq. Kisianni taanna akisulerunarnera arlaatigut sunniuteqassaaq ulanneq. Nå, uannuunngitsoq. Aa, tassa pisiariinnartarpara. Suu, pisiariinnartarpara. Aamma tapersersuinnarpara taanna una. Tassami tapersersuineq aamma tassaniissinnaavoq. Nukannguaq illit tapersersuillutit aamma taama eqqarsarlutit, eqqarsarpasaarlutit pisiniartassavit? Uanga imissaarnikuuvunga. Aa. Qanga? Qaniusuttumik. Imminut suliarivit suli. Kattorn Facebookimi allattalissuunga ullut ukiut. Aamma isumaliutigaara soorlu una ilanngutassiaq isiginnaarakku tassa sukkasoorujussuarmik piffissap ingerlanerani inupparujussuit soraarsimapput nutaanillu. Qanoq isumaliorpisi? Torrak. Uanga torrageruloorpara ila. Taamatut. Tarseraalluni. Atuuteqarneq. Imaluunniit paarsaaqqusaavisi aamma oqaqqusaanngivissorpisi? Suliffeqarfik. Mianersornalaarnermik ilaanni ila ipippallaalersoortarami. Ajunngilaq. Tassa ajunngilaq. Oqarsinnaatitaavut tamatta. Aa. Demokratiskimik, okay, nuugut qanorluunniit suliffeqarutta naalakkersuisut siulittaasuugutta, oqarsinnaatitaavugut. Isumaqataavisi? Immaqa FB politik, FB partiiqartuuppat pitsaanerpaajussagaluarpoq. FB-miittarpoq silatoorparparujuuvoq. Suu. Ingasattarami. Iluanni toqqorlutik. Mittarfissuit, mittarfissuit, mittarfissuit. Aap. Angutit arnallu. Unnuk manna aliikkusersuisussaq siulleq kiisalu erinarsortussaq siulleq piareerluinnarpoq. Maalia, ilassilluarsiuk. Sometimes can you see a smell of ice? 2,2, 3,6, 4,6, 5,6, elefanti, classic Tuborg. Carlsberg, snaps, ilu, avocado. Prinserulit, sisenillu, amusat marlu. Goodbye, Joe. Me gotta go, me oh my oh. Me gotta go, boy, bigger down the bayou. My, you want the sweetest one, me oh my oh. Son of a gun, we're gonna have big fun on the bayou. Jambalaya, muffins by a fella gumbo. Guessing how I'm gonna see. Atatangali atalerput. Atalerput qamutikkiaqinngimut. Aamma taava mertakkaajut pilaatavarput. Aamma Ivia mertakkaajut naapitavarput. Aamma taava mamaqa qinngimittut. Teqingeqaatilaakkaajumminnara. Qernertappua aappalaartumik qinngimi. Manginnerutsaagulikitsaavoq. Simon, kone, hun er rund og dejligt. Og mig, min dårlige babser. Vores lille nye kvinde er opbrugt. Og mig, min skyldig min tid. Skammeraq toortima ateqaraluarama allanngortinnikuugakku. Ukioq manna pisut amerlagarmat qiiniulikkaarluta tingitsinnut allaat tamarmiulikkaarlutik. Taamaammat nuannissaassaagut. Aamma piviusuarnasa ulluinnarni angun orneriarlugu averilaara. Arnaavit imaluunniit, angutaavit imaluunniit, uttoqarpit imaluunniit, usoqarpit. Aapikaarsuk uppatini, angutivissamut nittarpai, angutivissap ornippaa pinngorpai. Orneriarlugu oqarfiginiarpara, perrorpallaartarneq assigiippugut. Siumukkunni koruunisigama IA-kkunni 25. Ajulaartunik tuluusaaraminnguit atassutikkунni sukkuguit. Asuuli kukkukoorsuup qungujussaaginnaratigut. Taakarakarakarakarakarakarakara Marianiunnguit. Illukkut mamaqakkut tigileqqat. Uaqqakkut nuunuaqqat unileqqat. Ujoqqakkut, aalakukkut, meriakkut. Sometimes can you see Ilulissat? Paninnguara Ivalu Qaqortumiittoq, ukiortaami isissamaarluarina ukiutoqqamilu qujanaq. Paarissaatit. Illoqarfitsinni tassa uagut ilaanni oqaatsigut naalisartarpagut, oqaatsit pillugit ilanngutassiami ernumaammertut takoriartigit. Takuuk illortaannguara. Kutta. Aana qiviuinnguaq ilaa inequna. Isiginnaassuutit. Uanga kunnalaa Jaaku Jaakusip Blom. Uanga, ngu? Ha? Ngu? Suna? Ngu? Ngu? Ima, Angummi oqarsimassooq. Kina? Angummi ateqarpoq. Angu. Angu, ah? Tamassa iserniarit. Qui. Qama. Ja. Uanga illortaannguanga qujanartumik maanga tikittutit ukiutoqarsioqatigiartorlutalu. Qujanarpallaaqaatit aammami ila ukioqasseqaanngiuppat takugatta. Kioqquti. Qanoq? Kioqquti. Qanoq? Kioqquti qaangiup. Uanga takuuk illortaannguara paasissaajunnaarsimasoq Nuummiuungaarami. Taamaappoq. Nuummiut siuarsimangaarami oqaatsit tamaasa killorpaat naalisarlugit. Paasissaajunnaavillugit. Iluu. Kisianni aaqqissinnaavara. Takuuk. Qanoq? Ataatigut allagartalissavara. Allaat apeqqilaaruk. Ukiut maanna qassit qaangiuttut takugattali? Kioqquti qaangiup. Ukiut qulit qaangiupput ilumoorputit. Arlaannik moqaqqilaarit. Qaqqanikkumma. Qaqqap qaanikkumap qarrakoq. Qaa aamma arlaannik? Nalunnguaq suartiinngooq. Nalunaara suaartaatiliooqatigiiffissualiulersaaleraluarlaramigooq. Aasiinngooq. Aasiit. Mada. Assa. Taliup. Pikkorittuutit. Gas. Så. Nå, Angu. Nuup silaa qanippa? Nuup silaa. Tassami. Ilaqutaqarpit? Nalunngilara nuliara ilaqutariit. Meeraqarpit? Aappaqarpit? Liaqaq. Qallut marluk. Naak taatak marluk aamma. Ja, ja. Immaqa oqaatsigut tammassapput taama ingerlaannarniarput. Paasissaanngilaq oqalunneq, paasisinnaanngilaq. Uummami oqaatsigut naalisarlugit oqaluginnaavinniarutta kattornaararsuaq oqaatsigut. Kisianni una arlaannik kimapinerfik eqqaanariusakkit. Taava filmiliartittart arlaat. Qaqqat Alanngui peqataanik arlaat. Qanormaa ateqarpa taanna? Asukiaq uanga naluara. Miki Thomsen. Qaqqat Alanngui una inuttaaq taanna imaat inuutiusaarluni eqqartarpoq. Tikkili, tikkili, tikkili. Naamik uanga una illortaannguara Anguaq Larsenimik ateqarpoq. Anguaq Larsen, Anguaq Larsen taamatut isikkoqanngilaq. Anguaq Larsen aamma Qaqqat Alanngui ilaanikuuvoq. Jo, jo, jo. Naamik una uanga illortaara Anguaq Larsenimik atilik Qaqqat Alanngui ilaanikuunngilaq. Jo, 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 jo. Qaqqat Alanngui ilaanikuunngilaq. Guitarertarpoq aamma. Jo, ilaanikuuvoq. Nå. Iho, iho, yeah. Taakku Didiarikkumut takoq qissalluta. Naamik. Allat taakku erinarsortuat taanna. Iho, iho, yeah. Guitarertarpoq aamma. Jo. Miki Thomsen anguanngilaq. Naamik, anguanngilaq. Tikkili. Anguaq. Illimmi aamma Qaqqat Alanngui ilaanikuuvutit? Nå. Uanga Qaqqat Alanngui ilaanikuuvunga. Joo, takunikuugakkit. Naamik. Qaqqat Alanngui ilaanikuunngilanga. Oh. Okay. Okay. Hallo. Allee. Illimmi ila Qaqqat Alanngui ilaanikuuvutit? Anguaq Larsen. Ja, uanga Mikiuvunga. Miki. Miki Thomsen. Miki. Saatariusutut. Allee. Malik Kleist. Naa. Hæ? Uanga Hans Jukku Noasen. Taanna piffissaq Asilivimit studialertiuniko. Uanga, uanga, uanga. Malun. Takoreerparpullu oqaatsigut pillugit ilanngutassiaq. Paali, illit oqaatsigut numagaagit. Maani immaqa kisianni naamik. Sumimi ernumananngillat? Qeqertarsuaq. Illimmi qanoq isumaqarpit? Qanoq eqqarsarpit? Imminut takulaarpit? Taakku, soorlu oqaatsit naalisaasarnerat. Assut rigtig meget. Ja, tassami immaqa uanga pingaartinneruvoq uanga soorlu naqqitsinnissara. Soorlu uanga oqaatsit ila kalaallisut kukkullugu oqaruma soorlu naqqitsinnissara taanna pingaartilluarpara. Soorlu massakkut naqqissuarma. Aap, tassa naqqittuaannarput. Nukannguaq, illit kukkuivitsuusaavutit. Qanoq isumaliorpit? Tassami kukkugaavit assortorneqarsi akisussaqartuaannarputit. Nalunngilara. Qujanaq. Taamaattumik, Naa, qangami eqqortikkama. Kiak. Naamik tassa malunnarpoq ullumikkut aamma oqaatsit isaasalerlugit kimerukkiartortut. Ukua radiomiittartut toqqeqqarsaatigigaanni ila sumiissusersiutit. Suna tamaat qoorunngui sumiissusersiutit, suna tamarmi qasseersiutit, suna tamarmi ilanngullugit assilialiortut ullumikkut. Ikaniatungaani, uani, ataatungaani, qulaatungaani, imaaligaanni, uiaraanni, tassaniatungaani, ullumikkut taama oqaluttarpugut. Illoqarfissuarmiuunerusoq immaqa. Naqqeqqunngitsullu aamma amerlanerpassuit. Taavami qanoq ittunik oqaasiliortoqarsinnaava ullutsinni nattulluartunik? Uanga torragisariga Miki oqarnikuugami imatut, Miki Thomsenip oqarnikuugami. Oqaasiliortarattagooq ila soorlu tamaat nassuiaasersorlugu sumut atugassiaanersoq nassuiaaserlugu oqaasiliorlunga. Kisianni kina Miki eqqartorit? Miki. Miki Thomsen. Nå, aap, Miki Thomsen. Miki. Eqqartugaavit. Nå. Nå, kisianni taamaakkunnaaraanni immaqa ila oqaatsit taamatorujussuaq nassuiaasersornagit. Tallivallaartinnagit taanna. Oqaasia torragivara. Oqaatsigut takkajaarujussuupput ila oqaluinnarnitsigut maluarpiarneq ajorpagut qanoq oqaatsigut. Kisianni sungiusimallugu ajunngilaq. Soorlu kisianni qanoq isumaqarfigaasiuk ilissi soorlu piseqqusaarusiani oqaatsit atorneqartartut naqitatsigut aammalu immaqa TV-kkut. Paasisarpisi ilaannikkut qanoq oqariartuuteqarneri? Apeqqut aamma tamassinni. Sivikitsunnguamik. Natsersuit tamakku. Aa, soorlu ila. Air Greenlandip timmissuppaatit. Aa. Soorlu tamakku. Timmissussinnaanngilaatigut ila. Ja. Sinnerlu. Imatut inissisimalernikuuvoq ila soorlu eqqumiillinikuuvoq massakkut oqaatsigut naaqqissaarlugit oqalukkaangatta. Soorlu. Qanoruna oqaluppit? Aa, tassami soorlu ila naalisaangaraat massakkut. Soorlu massakkut una. Imaappa piffissaarutilerpugut oqaatsigut naaqqissaarnissaannut oqaloqatigiittarnigut ingerlattarnissaannut. Imaluunniit qanoq isumalioqqissaarpit taamatut oqaatsitta killeqanngiusartumik isumalimmik kimilimmik oqalunnissarput. Puigorlugu oqaatsit naalisartut tamatta oqalussivipput. Qanoq soorlu pitsaanerua illit isumanni? Nammineerlunga iluarineruara soorlu naannerusut. Ulluinnarsiutigalugu aamma taama. Kisianni soorunami una ippiginerusarpara nutaamik massakkut oqaatsinik maluginalaarukku ukua inuusuttut akornanni oqaatsinik nutaamik sanaartoramik. Isumaqatigisinnaavara paasisinnaallugillu kisianni isumaqatigivallaarsinnaannginnakku soorlu nalunngisara oqariasaarama una iffiaqoq savinniarpara. Aasam, tassami soorlu assigiinngitsut sisamaat ila oqartoqarsinnaagami, qanoq kilillugu assigiinngitsut ila taama. Kisianni savillugu aamma toqqalaarsorlu. Savippaa. Ila, ja, savippaa. Savimmik savippaa. Ja. Taava inuit apersulaarnikuuakka soorlu qanoq isumaginerat, tamarmik 50-50. 50-50. Aa, yes, torrak. Kisianni aamma una imaattoq. Eqqaalaarniarlugu una kipippakkit. Qanoq tassa isumaqarpit? Tassa taanna aamma atorneqalernikoq ukiut kingulliit immaqa qulit iluanni. Taama eqqarsartarpoq. Ukiut siuliini tusartarnikuunngilara taanna. Soorlu kipitsaveqaraanni, kipitsavigisaqaanni. Kipippakkit, kipippakka, kipippara. Imaluunniit kipilerpungami oqarniarlusi kipippunga taama. Taama. Kipittunga toqusarpoq immaqa. Soorlu ippinnartuaannarpoq taanna. Torlorluni toquvoq. Naqqiinianngikkaluarpugut ukiortaarsoq. Illimi naatsut nuannarineruigit? Naa. Takinerit. 1-0. Aap. Erinarsortullaq tulliuttoq. Inuk isiginnaartitsinikkut erinarsornikkullu piginnaasalik. Aamma nunasiullammassuuvoq, ilaatigut sisoraaserluni kilometererpassuit ullormut ingerlasinnaavai. Ilassilluarsiuk Miki Thomsen. Aajuna tikitara inuilaq attorneqarsimanngitsutut. Mingueqaaq naggoreqaaq ivinnguit nallarfigalugit qitukkami. Soorunami aamma taamatut inuuneqarsimassavoq. Aajuna tikitara inuilaq naggoreqaaq silaannarikkami. Seqinersuaq tappava timinnut sunniummat kissalaarnerit iluaa. Taavami inuunera taamani sulatortuartara. Qisumik qisoqaneqqatiginersut silarsuatta assigiissuseq taamani nassuiara. Aajuna tikitara narsarsuaq naggoreqaaq silaannarikkami. Soorunami aamma taamatut inuuneqarsimassavoq. Taavami inuunera taamani sulatortuartara. Taavami inuunera taamani sulatortuartara. Inuit nuna. Sinerissami qatanngutikkut tamaasa juullimi ukiortaassamali pilluaqquakka. Ilanngutassiannguaq tullinnguuttoq atagu takoriartigu. Mr. President, sir. How are you? Ukioq manna nutaarsiassani tusaamaneqarnersaat ilaat tassaagunavippoq Donald Trump nunarput pisiarinialermagu. Inuppassuit ilami tamangajatta kalaallit isumaqaqqaarunaraluarpugut arlaannik salloqittaarutaanersoq. Taavalu kalendererput tjekkipallapparput apriiliunersoq. April snaalersoralugu. Kisianni naamik. Apriilimiunngilaq. Taanna pisoq. Tassami aggustimi tamanna pivoq. Quiasaarisartorlu tusaamasaaqisoq Conan O'Brien uagutsitulli kalaallitulli illarnariinnarunarpaa Donald Trumpi nunarput pisiariniarmagu. Tamannalu akorluaqalugu nunatsinnukapallappoq isaasalerlugulu Trumpi ikiornialerlugu. Nunarput pisiariniarlugu. Kisianni Conan ilanngullugu nalunngilarput taanna piviusunngornavianngitsoq. Conan Nuummiinnera Ilulissaniinneralu alutornavissorpoq. Kalaaleqatittami aamma nuannarilluinnarpaat. Welcome to America. I said America. Oh, I love this guy. America. No, I said America. Nå. Aappaatigullu aamma Trump qutsavigisinnaavarput nunarput pisiariniarmagu. Yes, I agree with this. Imaallaat nunarsuarput tamaat illartilaarpaa uagullu nunarput nunarsuarmi ilisimaneqanngikkaluaqisoq tusaamasanngortillugu. Taamaasilluta tamatta kalaallit tusaamasanngorpugut. Nunarsuarmioqatigullu Kalaallit Nunaat sumiinnera nalulerunikku oqaannartussaassaagut: We are the country that Donald tried to buy. Taava paasissavaat sumiinnersoq nunannguarput. Taamaattumik Donald Trump, qujanaq tusaamasanngortikkatsigut. Ukiortaassamullu iserluarina. Nukannguaq. Oh my God. Nunarput tunissavarput. Qanoq aamma? Soo. Uanga nuna allamut tunillugu. Ja. Nej. Piginngilarput aamma nunarput massakkut. Danmark pigivaatigut. Naa. Ulamma, qanoq isumaliorpit? Aa, isumaliorfigerusuppallaanngilara taanna. Kisianni qujaffigerussinnaavara Trumpi. Millionærinngussutigisinnaavat. Ja, ilumoortumik tassa taanna qujaffigissutigerussinnaagiga taanna. Soorlu tunerusunngikkissi? Paali. Tunerusunnginnatsigu. Soo. Sakkutooqarfissuanngorusunnginnatta. Sakkutooqarfissuaq, yes. Sakkutooqarfiit allallu. Nukannguaq. Taava sorparujussuarnik soorlu McDonald's, timmisartorpassuit ullormut, grøntsagerpassuit akeqanngitsut, puallarulorluta, taamatullu oqalulaarluta. Taamaalerusunngilatit? Amerlavallaasaqaama kranimik annittakka siniffimminngaanniit ikinneq ajulerneqassasoq. Ajorami taanna, Amerikamiut taamatut ilisarnaatigipaat. Suu, uanga saanikkajaroqigama artussavaannga immaqa. Aa. Suu. Iisartagaartuunnissaaq suaqalerluni. Aa. Puisiutigut uanga puisingersorujussuugama orsuit tamatsigut ilaa mamarisarujussuugamik. Taakkulerusunneruvoq uanga. Aa. Qanormi. Qanormi Trumpi tikittuuppat qanoq issagaluarpisi? Assut kinaami imatut sorsuakkiarigaarunnaarnagu soorlu. Mannimi milloorsalloq. Nujaammarlaatigut attorusaassagaluarpisi? Supullugit. Saneqqutilitigalugu. Ja, aappaatigut taassuma imaat pisiariumanninnerata nunarput isaasalerlugu tusaamasanngortittorujussuuaa. Taanna qanoq ilissi isumaqarfigaasi? Kiisami. Feriaraanni sugaluaraanni sumiikkaluaraanni sumiikkama kalaallisut naat, sumiikkusumi ilaa. Nassuiaagaluaraanni qanorluunniit oqaritsigaluarmat uattut tuluttut ilaa. Aamma. Qanoq nassuiaasarpit soorlu taama? Soorlu ilaa. Greenland is beautiful, big, big ears, white and. Taamani Trump oqarpoq massakkut. Qanoq akissagaluarpiuk taanna? Qanoq oqarpa? Nunarput pisiariumagamiuk ilaa. Akereerpakkit. Tassa akeqqilaaruk. Nej, akereerpakkit. No. No, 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 no. No, no, no. No. Ulannillit qanoq akissagaluarpiuk? Tassami kalaallisut soorunami. Pasi? Kalaallisut akissagaluarpiuk qanoq Trumpip oqarfiit nunarput, nunarsi pisiarilara? Nolto. Aissukiana isummerfissaqarpallaanngilara taanna. Taava tassa pisiarinnassavaa. Itigartinnianngilarsi taava. Tassami ilaa qanoq tassami pisiariinnarneqarsinnaanngilaq nunarujussuaq taamatut angitigisoq. Taama fansartoqartigisinnaanngilaq. Skåleqalaarniarta. Qilersuut. Skålilaarniarta. Ilanngutassiaq tulliuttoq. Taanna sakkortulaarpoq, mianersuutilaassavarsi immissinnut takoriasaarsinnaavusi, taamaattumik ilanngutassiaq tullianut misaallak. Aasiit isiginnaartartut. Ukiutoqqami qujanaq, ukiortaamullu iserluassamaarisi. Ukiutoqaq ukiortaaq, inuppassuit assigiinngitsorpassuarnik misigisaqarfigisarpaat. Ilaat eqqissiivillutik unnukillisaarusaartarput. Ilaasali imigassaq nuannaarniutillumi aamma allat atugaralugit unnuk ingerlattarlugu. Tamannalu ilimananngeqqinnaartunik ilaanni pisoqarfioriasaarsinnaasarpoq. Takutitassarput paquminalaartunik imaqarsinnaammat isiginnaartartuvut sillimanissaanik piareersimaqquagut. Isiginnaarluakutsoorisi. Imigassarmi piumassuserinngisamik aamma pissusilersortitsisinnaavoq. Sumiuna oqaluppaluk? Aalakoornartullu ersiutaasa siulliit ilagikkajuttarpaat piumassuserinngisamik aamma qitikkusuleriasaarneq. Bartenderi. Ataaseq. Aalakoornartullu ersiutaasa tullerikkajuttarpaat piumassuserinngisamik aamma arnarnialeriasaarneq. Alle. Ai. Ajo. Soo, jo. Naa, alakkaasuma. Taama alakkaarujoortumik maani. Alannaasarialaartumik kiserliukatakkama. Alakkaat inakunangaat. Qujan. Illit nukittorpasinngaaravit? Nukittuupilussuuvoq. Qanoq nukittutiginersumik takorusuppiuk? Ilaana. Qanoq soorlu. Sissaa. Sorusukkavit? Qamatilittariartorusukkaluarpakka uatsinnut massakkut. Ilaa. Susassaqanngikkaluarpunga aamma. Qaami, ingerlisa. Uannut oqaatigerusukkaluarpakka. Sumiikkami? Ungasinngitsoq najorarpunga. Uanga taxanakassakka mingaangat. Akiliukkumaarpakka. Sumiikkassi? Kanannguaq ingerlariaannaavoq. Qamutilittarniassavat. Pornissaa eqqaamallugu. Puugumaarpapput. Puugutan. Puugumaarpapput. Ila ilisimajunnaassimaarpara. Aamma qamutilittannginnersimavara. Imaallaat ajunngilaq pikkassimanngilanga. Imaallaat eqqissillunga angerlassuunga. Usima angerlassimavoq. Eqqissillunga siniinnassuunga ajunngilaq. Godnat. All right. Eqqaamalluguli. Max 4. Tassa. Aamma ingeqaaq. Taqqavani taama oqartarsoralugit. Tassa maannakkut issavissaarsuatsinni inupparujussuanngorpoq. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, 10. Inuppassuit issiaqatigaakka. Maria, uani qamutilittartoqangajapsimarpasippoq. Sunaana pineqartoq ersarivinngitsumik oqaluttualaarsinnaava? Qamutilittattut. Qamutili qanoq isikkoqarami? Tassa apeqqutaat taanna. Takunngitsoorsimassaagamiuk aamma tassani filmi. Filmi ilaa una pissanganartuliaarpoq. Nipeqarpa? Naluara. Tassa taanna qamutilittarneq, qamutilittartinneq ima kaattartinneq soorlu inersimasumik. Kikiattuunneq. Taava. Asanninnermut tunngassuteqarsimassaaq. Naa. Angutit qarasaata siullersaat eqqarsaataallunga. Taava. Miki. Taassuma eqqarsaatigaanni sinnissaata. Isumaliorpasipput Miki. Arlaannik oqaasissaqarpit, ilassutissaqarpit? Heksehylde. Asanninneruaa. Imaluunniit sunaava. Una, qanoq isumaliorpisi tassami tamassi? Uanga inuttaaqataagama kanngusoqataagama. Tassami ima aallartinnerani imerniartarfimminngaanniit anilernerminni asarpasittorujussuanngorsimasutut isikkoqarpoq. Kisianni taava iternerat aamma allatorluinnaqqinnaaq isikkoqarpoq. Taava qamutilittaanertaa taanna soorunalimi assigiinngitsorpassuarnik unammineq inernilersinnaavarput. Soorlu franskisiniarnikuusimaguit. Suu. Una naqqani illisimaliorpoq. Alianaak. Tassami soorunami eqqortinnartoqarpoq ila inuusunnerulaarallarfik kisianni. Soorlu qanorluunniit amerlanerullutik nukappiaanooq niviarsianooq silarsuani immaqa taanna. Paasik. Nukappiaanooq niviarsianooq akornanni taanna immaqa pisartut. Eqqartorneqarunarput. Kisianni mianersornissamut aamma oqariartuutitaqarpoq. Qanoq isummerpisi? Uanga Maria kiinaa isigisorujussuuara. Aniartorassi kiinarlukkami assut. Kiinavigaa. Tassami mianersoqqusissut taanna imaattoq aappi, torrak eqqaagakku ila. Rekordileqqannguatsiaratta inuussutisserneq naapertorlugu maani nunatsinni mianersuaalliortarnerit aammalu immaqa annermik soorlu taamatut illoqarfimmiitilluni aalakoorpallaarsimatilluni, angerlaqateqarluni, nuannersumik taamatut pisoqarsimagaluartoq ilaanni aamma nuanninngitsunik kinguneqariasaarsinnaasarpoq. Qanoq arlaatigut inuusukkallaarsi qamutilittanngitsoornikuuisi taamatut angerlaassisinnarlusi? Apeqqut ammasoq. Nalulaarpara. Naluara paatsoq qamutilittarneq qanoq tassa. Naa, ilumoortumik. Tassa paquminanngilaq. Tassa paquminaarneq kisianni. Paquminarpa? Naamik, paquminanngilaq. Uanga. Naamik, taarusukkussiuk taama. Taamatut sanaajuvugut tamatta ila. Qamutilittarnikkut. Kisianni uuma allattuata oqaluttuat ila. Isumagivaa qamutilittarneq. Tassa imaappoq. Unnuaq qanoq qummoortarnissaq. Nå, taannaana pineqartoq. Tassa taanna pineqarpoq. Nå. Eqqarsaat siulleq. Alla eqqarsaatiginnginnatsigu. Tassami. Inuunerup isumaa. Isumaa inuunerup. Anguteqarasaata qanormeeqarlutik. Qami Inissanillusi qaange. Qarasaat tattoqippoq. Qarasaat tattoqippoq. Ilissimi qummoortarneq qamutilittarneq ileqqoraasiuk. Qamutilittartarpisi? Aa, qummoortartarpisi? Inuiattut ullorsiortoqaraangat ilaanni qamutilittartunik. Dronningi. Dronningi tikikkaangat qamutilittartut. Ja. Qamutilittartaraanni miila. Paninnguarput dronningi tikimmat sanaa. Nå ja, imaattoq. Akunnarpassuuinnarput. Aamma Saiko. Taava arfineq-pingasunut aatsaannaq. Danmark pillugu qamutilittartoqarpoq. Qanoq isumaqarfigaasiuk taanna Danmark unnuaqqaraangat? Qamutilittartoqarpoq. Uanga ajorinngilara. Sooq? Soorlu ilaqutaqartarpunga amerlasuujusunga maani isiginnaartut, ilaqutariit maani Danmarkimi najugaqarput taava ilaquttatik eqqaallugit. Taanna. Meeraattutali ileqqutaanna. Tassami ileqqoqarneq ilaa, ajunngilaq ilaa ileqqoqarneq, ileqquuvoq qamutilittartarneq. Qummoortartarneq ileqquuvoq. Sooq, assersuutigiinnarlugu ilaa, ilaanni immaqa isumaa imatut eqqarsaatigerujussuanngikkaluarlugu kuisittarpoq, eqqartarput. Tassami ilaa, ileqquummat. Aap. Tassami juullisiorsinnaarluta massakkut. Juullisiortoqqammerpugut ullorpaaluit matuma siorna. Taava massakkut ukiutoqaq. Aamma allatut periuseqarluni atugassaq. Qamutilittarnissat allatut eqqarsaatigalugu aamma imerluataarnissaq imermik aammalu una eqqaaqqusaanngitsoq unamaa una. Skål. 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 Akitsuusoq. Sungaatsiaqqammisaq. Uanga kakkuninnga tuniinnaq. Ilissimi arlaatigut immikkuullarissummik periuseqarpisi qamutilittarnerup saniatigut? Ukiutoqqami. Qamutilittartoqartarami ukiutoqqami. Qanoq isumaqartipiuk? Aa, tassami. Nå, qummoroortaatsit. Kisianni aamma nilliaruloorluni nuannersoq. Aa. Qamutilittarluni. Aa. Ilaami aamma ilaa qissattarput. Aa, qukkaniukkaarputit. Ingammik qaarnerani ilaa, qaarnerani. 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 Miki, qujanarsuaq. Qujan, qujan. Ukioq manna aamma pinngitsoorani sorpassuarnik pikkorissartoqarsimassaaq. Sooruna pikkorissartoqartartoq? Sulisut pikkorlummata. Iluaqutaasarnerpa taamatut pikkorissaraangassi? Imaluunniit suliartoqqikkaangassi pikkorissaatisi puiguinnartarpisigit? Imaluunniit suliffissi immaqa qimalaarniartiullugu. Atagu ilanngutassiaq tulliuttoq takoriartigu taanna nuanneqarpoq. Taalliortut. Ja, tamaanga tikilluaritsi kursertunnguakka ilissi. Naatsorsuutigaara ikkartis. Ja. Utoqqatserpunga. Qoqilerpunga. Nillianik marluinnaavunga. Uanga aamma tinnitussulerunarpunga sianerpoq. Okay. Taava nalinginnaasumik oqalussaanga. Ja. Ja. Taalliornerup uummat qannat tamaat sunnertarpaa aamma nalinginnaasumik nipeqarnermut saniatigut taalliornerup uummataa tassa taanna ornittussaavarput. Soorlu aamma nunatsinni taalliortorpassuaqarpoq Jonathan Motzfeldt, Jonathan Jakobsen, Jonathan Petersen, aammalu Jonathan Lynge, aamma Kim Larsen, Anders Damgaard, Enok Poulsen, kikkorpassuit takorsinnaavakkit imaaliuinnarlugit ullut tamaasa. Soorlu takorluuisinnaassuseq pigutsigu. Tassa imaappoq uummat allattarpoq, illit allanngilatit. Uummat allattarpoq imatut nammineerluni, imaaliulluni aamma oqaaseq aamma asanninneq oqaaseq aamma initoorujussuusinnaavoq taalliarpassuit asavakkit taamatut ulikkaarpoq. Nalunngilara aamma ilissi peqarpoq assigiinngitsunik qarasarsi aamma uummatersi. Taamaattumik sequnngeritsi. Sequnngilaritsi. Sequnngerlusi. Taava taallaq imaattoq atuarpara. Ullaakkut seqineq nuivoq. Timmiaq qarluluppoq. Nutsakkaaneraannguup aalatippai. Naasunnguillu anorip suialaarfigai. Kuunnguarpalaaq tusaavara allaanngilaq qooq ammut nakkakaarpaluttoq. Ajunngilaq. Uissinnaavasi. Hallo, godmorgen. Uippusi. Suna takuisiuk? Ja. Uanga suna tamarmi taartuinnaavoq. Ja, pissanganaq. Illimmi? Uanga tusaasara tutum, tutum, tutum. Taava isimmataqarpassuit. Isimmataqarpat pissanganaq. Assorujussuaq paasinarpoq, pikkoriffeqarpusi fantastisk. Taamaattumik una sequnngeqquarsi isumaliorama arlaannik pisoqassasoq, arlaannik taallimik nuisoqassasoq, arlaannillu saqqummiussillusi uannut taamatullu taallannguamik taamatut pilersoqarpoq. Illit oqarputit suna tamarmi taarsiartorpoq. Suna tamarmi taartuinnaavoq. Aa, ja, ilumoorpoq suna tamarmi taartuinnaavoq. Taanna taallaq eqqaagaluariaana unnuarpaatikkut taalliarisimasaq suna tamarmi taarsiartorpoq. Ja, det var lige præcis det, vi manglede, suna tamarmi taartuinnaavoq. Taava illit oqarputit: Uanga tusaavara, tutung, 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 taqammalu iseeraa ila. Taakku. Taava takusinnaalerpara arlaannik ingerlaannaq taalliamik pilersoqartoqarsinnaavoq, taamaattumik sequnngeqquassi taava takorluuitillusi. Taamaattumik piumaqarfigassi piumaqarpunga. Sapaatip-akunnera tulliani, næste uge naapeqqikkutta, uummatissinninngaanneersut allallugit taallianngortissigit. Taava sapaatip-akunnera tulliani Maanga aaqqillusi taalliasi taakkua tusarumaarpagut saqqummiussaarassi. Nå, taalliaqarpisi maannakkut? Saqqummerpisi? Ja. Uanga Illit Marnaak. Uanga aamma allappunga. Sangana. Ila siulliussaq. Illit. Ina. Naqisimaneqartutut. Ilungersuummernartumik nunulerpara. Noqissinnaajunnaariartortillungali. Kiisali arpalerpungali. Matup kimattuutaa eqipparalu. Ammarporlu matulu. Annagguummernerup pigisaa itimalu qasukkaatiga qarlingeraluartungali takannali kuussuartulli sapilerporli supilerpoq. Kivilerpungalu anartarfilli uniuinnarluguli nateq timmi qalipaallugulusooq singullortaa kiaggertaa amiilaarnaqaarli. Taamatut taalliorsinnaanngilatit. Taamaattoqarsinnaanngilaq. Soo. Oqarputit misigisagut unneqqarilluta taalliaritigit. Kangiaratitiajorput. Sanaat taalliaq. Suu, allataqarnikuuvunga, asasara ilagalugu misigisara. Sanaat albumiaq. Aana. Aallartiinnassuunga. Takanna. Asasara, asavakkit assut. Asangaarakkit avissinnaavara. Oqaaseq asavakkit. Taava imaalissooq vakkit. Taannalu aveqqikkukku imaalissooq kit. Asavakkit killormoortikkukku tikkavasa. Asangaarakkit nutaamik oqaasiliorpunga tisalakkit. Pakatseqaanga taamatut taalliorpusi. Ippassaq oqarfigaassi Uummaaminngaanniit taallaq anillattariaqarpoq. Uummat atorlugu allassavarsi. Imaanngilaq anarlusi kunillusi. Taamaattoqarsinnaanngilaq. Kamangaarama alaassaaq kiskatappoq. Aniniassai! Anisariaqarpusi massakkut. Ud! Aamma illit aniniarit. Nammara. Matussavat. Tassalu takoreerparput pikkorissartut taalliortorsuit. Ataguli qanoq silassoritsiginersusi paaserusuppara. Apeqqutinik arlalinnik allannikuuvugut, taakkualu apeqqutit nappaasinnarlusi akisassavisi. Piffissap sivikitsup ingerlanerani. Tassa qaratsassi suleriaasaa IQ paaserusuppara. Apeqqut siulleq imaappoq. Timmiaq suna Manniliorneq ajorpa? Kalaallisut timmiaq. Timmiaq. Ja, eqqorpaa. Apeqqutit tullia imaappoq. Arnat perusulluinnagaat 20 centimeteriusoq sunaava? Uuma kisima. Arnaanngikkaluarlusi aamma takorluuisinnaassuseqarpusi eqqarsaraasinnaassuseqarlusilu. 20 centimeter eqqissaartariaqarpa? Naannerusinnaava, takinerusinnaava? 20 centimeter. Okay, arnat perusulluinnaqqinnaartagaat dildo. Aalajangiullugu. Tassami aalajangersimasoq takissuseq. Eqqunngilaq. Tassa imaappoq akissutaa 1000 kronip aningaasartaa. Apeqqutit pingajuat. Ukiukkut kisimi allisartoq. Qulaaninngaanniillu aamma alliartortartoq sunaava? Siku. Uteqqilaaruk. Ukiukkut kisimi allisartoq. Qulaaninngaanniillu ammut alliartortartoq sunaava? Ukiukkut. Sermeq. Siku. Siku, sermeq, aput. Qerisoq. Imaq. Taakkuma. Sermeq. Ila. Qanoq taasarpaat? Aa, illup qaavaniittoq. Qanoq taasarpaat? Kassut, qanormaa. Kusernermik aallaaveqarpoq. Tassami. Kusertoq. Ja, kusugaq. Eqqorparsi tamassi pattaaniarsiuk. Okay. Aamma ilissi. Qanoq taaviuk? Kusugaq. Aa, aatsaat tusarpara. Kuserneq aallaavigamik. Kuserluni qeriartuaartartoq. Aa, 20 centimeter. Tallisarpoq. Kusuanngorluni. Eqqortillunga misilinnikuuara Brugsenip saavani. Ugguuna puttulluni. Aa. Apeqqutit sisamaat. Tusilartut marluk assortuuttut qanoq assortuukkunnaartissinnaavigit? Naamik. Qanormaa taqqilaarit. Qulleq qamillugit. Ja! 2-0. Apeqqutit tallimaat. Ja. 2-1. Aa, tassami. Aa, 2-2. Aa, tassami. Aa, ja, ja, 1, 2, 3. 2-0, 2. Seernaaqqissaassavarsi una. Ataatat marluk ernerillu marluk aalisarput. Tamarmik ataatsimik aalisakkamik pisaqarput. Aalisakkallu pingasuupput. Tamanna qanoq naatsorsorneqassava? Uteqqippara. Ataatat marluk, ernerillu marluk aalisarput. Tamarmik ataatsimik aalisakkamik pisaqarput. Aalisakkallu pingasuupput. Tamanna qanoq naatsorsorneqassava? Ataatat marluk, ernerit marluk. Taava. Tassami. Far og en søn. Uteqqippara. Ataatat marluk, ernerillu marluk aalisariarput. Tamarmik ataatsimik aalisakkamik pisaqarput, aalisakkallu pingasuupput. Tamanna qanoq naatsorsorneqassava? Aataaq, ataataq, erneq. Ja. Pattaaseqqilaarniarsiuk. Asuliuna. Apeqqut arfernat. Qanoq isillutit arsaq igissinnaaviuk 20 centimeter, 20 meteri aportinngivillugu uterteqqillugu ilinnut? Qummut. Ja. Ulannapajuk. Ulannaq oqaaseq ateq qanoq isumaqarpa? Apeqqutaavoq. Tamassi salloq. Pointinnangajak. Apeqqusiumaarpara kingusinaarsoq. Syv, seven, arfineq-aappaat. Arpattuni peqataavutit kingullerpaajusorlu qaangerlugu arpapputit. Massakkut taava normu qassiugit? Kingullerpaaq tullia. Qanoq syv, taava seks. Qanoq oqarpit? Arpattunik peqataavutit. Puiulaarnermut oqaqqilaarit. Arpattunik peqataavutit. Kingullerpaajusorlu qaangerlugu arpapputit. Massakkut taava normu qassiuit? To. Et. Et, jo. Ja. Kingulliup tullia. Ja, illit? Paasippianngikkiga qassiunersut. Marluugunik. Marluugunik. Marluugunik, taava kingullerpaaq ila. Oqanngilarmi marluullutik arpattut. Oqarpoq. Arpattunik ila. Qanoq isillutit kingulliusoq qaangersinnaagakku? Arpa. Kingulleq qaangerneqarsinnaajunnaanngilaq ila. Aap, arfineq-pingajuat. Uanga eqqugajappara. Apeqqutit arfineq-pingajuat ima nipeqarpoq. Tulukkat 12-upput. Ja, tulukkat 12 qullersuup kaapiliisa qaavani mitsimapput. Piniartullu marluk aallaavai. Taava qassit sinneruppat? Qulit. Qanoq isillutit? 12. 12, 12, ja. Ila. Ja. Marluk aallaavai. Taava suli 12-iunianngippat quliusariaqarput uumasut. Apeqqutaa eqqorneraa. Aa, okay. Apeqqutaa nakiinnarsoq, aa. Paasiviuk apeqqut? Imaluunniit uteqqilaassavara? Asuki. Qaa. Tassami. Eqquaqanngilaq, tamarmik tigipput. Okay. Torrak. Ajugaa. Ajugaavit? Ja. Ajunngilarmi. Oqarpunga, ei, oqarpunga apeqqutaavoq toqunersoq. Ersarissumik akisassaasi. Tigussaasumik. Tassami ila. Tiguneqarsinnaasumik. Tigullugit imaattoq. Qulingiluaat. Zuluup ataataa pingasunik erneqarpoq. Siulleq ateqarpoq Rip, tullialu ateqarluni Rap. Kingulleq qanoq ateqarpa? Zulu. Ja! Apeqqut kingulleq peqqinngiinnassavara. Unnummannallu ajugaavoq Paali. Ja. Salloqittaqaassi. Ulanna ajugaavoq. Uu, suna. Aamma salloqittaqqippassi. Paalillu Ulannarlu naligiipput. Aa. Taava kingulleq. Naammaqa. Aa. Uafgjort. Iso arsartut aamma taamaattarput. Ajunngilarmi. Nå, unnuk manna taalliarissallugu nuannarineqarluartoq. Nuannarineqarluartut ilaat tassalu oqaaseq arsarnerit. Nukannguup suliffia pineqanngikkaluartoq tusariartigu ilaatigut nipilersoqatigiit Rock Stones erinarsortorisaat taassumalu appissavaa Arsarnerit. Ilannguaq M. Christiansen tamakannaa. Sinnattorlungami sigigi takuakkimmi najoritsitsoorlu. Seqinga. Qiviarlutit naak arsarneri tappava unammipput sooqigassuit. Aamma isiluku atornagila. Takuuk pissaatit illit. Najorluta kisimiassinai pigalutillu qamani sinnattumik qammarput ilinnut pikani arsarnerit. Aamma neri nunami alluni. Taarlutimmi issigivaatiniaqqunnini pitussanagu tigussavaat. Qaanaarmiorra ukiortaami pilluassamaarput. Hjortumilu. Hjortoorniartui. Tusagassiortut nersualaarneqartaraat pikkorinnersuit pillugit. Kiisalu kalaallit naapittarfiini ingammik Facebookimi oqaatsigut pillugit annertuumik nuannersumillu nersorinnittoqartarpoq. Takoriartigulu Studia Vært. Aamut tikilluaritsi, uanga Aani Piitaq Jens, Nikku Davidsenimik ateqarpunga. Unaana maluginianngitsoorsinnaanngikkiga aasiit, tassa tamaanga killeersimagatta allaat arnartagut Piitamik ateqartalersimapput. Aap, aap, suu. Tassa arnat ilai taamanna ateqarsinnaalernikuupput. Alutornarpoq. Suu, erniinnannguaq uterfigissavatsigit, Gert Lars. Jensiuli. Aa, aap. Ulluinnarni Jensiu. Jens Ole. Naak pappiliaatikka. Aamma pappilissani ulikkaarpoq. Nerriviup qaava. Sumiippunga? Tamaani, maaniippugut. Taanna Nuummi. Nunatsinni Nuummi. Aap, atuagassanni. Sumiippunga, utaqqilaaritsi. Aamma illit utaqqilaarit. Godt, Paus. Ana. Aa, aamut tikilluaritsi. Utoqqatserpunga naqqiuteqalaarlanga. Uaniuna ila aamma takunngitsoorneq ajornarmat allanneqarsimasoq. Aa. Taassuma aamma naqissuserneqarnissaa soorlu aa, ila paasinnilerni aa, taavalu aamma kittoraaseeriarlugu naggataani naqissuserlugu soorlu apereqpalussumik aat. Pulaartuinnaavutit. Taa. Ingerlaqileqqittarussuugut. Qaqorteqqasut, koteletit, kartoffelit, iipilit, glædecreme. Cement. Taakku ukua ullumi pisiassakka. Nå, immaqa aana. Aanaami. UK. Introa sussaq. Pulaartutsinnut saaginnariarta. Intro, aallaqqaasiut. Aallaqqaasiut. Gert Lars, kiisalu Jens Ole. Naamik, uanga Gert Larsimik ateqarpunga. Uanga Jens Ole. Aa. Ulluinnarni Jens Ole. Aa, aa. Fly, Gert Lars Hart. Tassa ilissi oqaasilerituujuvusi, immissinnut ilisarisilaarsinnaavisi? Gert Lars. Uanga pivinnga. Naamik, uanga oqaasilerituujunngilanga. Oqaatsinilli ilisimatusarsimavunga, tassa professoriuffigaara. Kalaallit oqaatsitta ineriartornerat allallu eqqarsaatigalugit. Aa, aap. Aamma Gert Larsimik ateqarpunga. Gert Lars. Suna assigiinngissutigigamiuk? Ila tassami oqaasilerituusoq, oqaatsinik ilisimatusarsimasoq. Taassalluta. Aa, ajorpoq, ajorpoq, oqalu. Hallo. Hallo, Kippu una. Gert Ole. Kina? Aa, Gert Lars. Aa, okay. Imaattoq. Ja. Klitorisiuna nassaana ajuleqipput. Naamik. Suna? Orpugueqqamik allassimavoq. Oqaaseq. Taanna atussava? Taanna atussaaq. Aa. Aap. Okay. Ajunngilaq, sianeqqissaanga massakkut. Okay. TV-kkut toqqaannartumik aallakaatitsi. Toqqatserpunga. Ajunngilaq. Aap. Aap. Bye. Bye, bye, bye. Jep, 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 bye. Jep, bye. Oqaaseq. Sorry. Toqqatserpunga. Sorry. Aap. Uteqqissavara. Toqqatserputit. Apeqqutiga. Suna assigiinngissutigivaa? Gert Lars. Tassami ila illit Jens Ole. Aperigilakkit. Apeqqutit apereqqilaarsinnaavika. Paasinngitsoorakku tusilartoruissuugut mammikuama. Aap, suna assigiinngissutigivaa? Aap, assigiinngissutigaa P. Aap, aammalu naamik, taanna pineqarsuaralugu. Naaggaaraangatta itigartitsisarpugut, aammalu. Aap, imaluunniit ersiutit qiviariarutsigit. Aap, ila, taakku A, I, U, uagut soorlu oqaatsitsinni ersiutini tunngavippiaasut. Taakku. Gert Ole. Jens Ole. Jens Ole. Aa. Jens Ole, illit oqaasilerituujuvutit. Ila oqaasilerituusoq sunaana? Taggisit. oqaluinnarniutit, taakkulu sananeqaataat uiggiusersorneqarneri aammalu naggasersorneqarneri oqaaseqatigiinngortitsisarnerillu, tassa uagut oqaasilerisutut ilisimatusarsimasagut taakkuupput. Aap. Ilisimatusarnitsinni sammisavut uagut. Gert Ole. Gert, Jens Ole. Peter. Gert Lars. Illimmi oqaasilerituujuvutit, oqaasileritooq sunaana? Tassa oqaasileritooq oqaatsinik nassaarsinnarluni toorsisartoq. Oqaasileritooq. Tooq taanna sikumi atortarpaat kalaallit qangaanerusoq aammalu massakkut avannaani atorneqartorujussuusarpallu. Ingammik sikusartumi aalisarfiusuni, aalisartut tassa pinngitsoorsinnaanngisaat taanna. Ila. Arneritooq. Anguseritooq. Aap. Qilalugartooq. Aap. Apersuut. Oqaasilerituujunerunnginnami taanna. Tassa nassuiarniarsarigaluarparput oqaasileritooq. Illuteqattaarpat oqaasileritooq taanna atuinnaappat. Ilisimasat tunngaviussaq maani. Ippassigamiuna pisiniarfimmiitillugu aamma. Atta, tassa tamassi oqaasilerinermi suliaqarpusi? Aap, taanna pivarput. Aap. Aap, tassa oqaasilerituujuvusi? Naamik. Naamik. Oqaasileritunngilaagut, oqaatsit ilisimatuujuvugut. Professor. Tassa. Ilaatigullu aamma oqaasersiuutut aamma ilaanni atortarluta, oqaasersiuut. Uumasut ila, ilaanni, aap. Oqaasersiooq. Attakusiuut, attakusiooqarpoq. Attakusiuut. Nipangilaarsinnaavisi naak? Præsidentersiuut. Nå. Piffissaq imaalereerami tamaanga killittariaqalissuugut. Qujan tamaanga pulaarsinnaagassi. Imaattoq qujanaq, aamma ila pingaarluinnaqqinnaarpoq uani oqaatsit torersumik aamma atorneqarnissaat. Aap. Soorlu. Aap. Ila, naalisaanerunngitsunik kisiannili oqaasii iluitsuutillugu oqaatsip iluitsuulluni taaneqarnissaa. Qujanaq. Tassa aamma uani pineqartarpoq Qinngorput, Qinngorpumut, Malikkimut, Illorpumut, kittoraasersuinersuit. Ila soorlu. Tamakkorpassuit aamma, ila, atugaalerput. Kisianni Illorput, taava illutsinnukassuugut. Ingerlaqilaat. Uagutsinnut. Nipangilaaritsi, pulaartuinnaavusi. Qutsavigaagut. Gert Lars kiisalu Jens Jaaku. Jens Juuli. Jens Uuli. Jens Ju, ulluinnarni. Gerlaat. Fly. Gert Lars. Qaqinerneqartut ilagimissut imaattoq. Anisariaqassuusi tuaviugatta. Oqaatsisi naammapput ullumikkut. Qujanaq. Taama. Kanusutitsingaatiarpusi akisussaasoq. Massakkut toqqaannartumik. Tassa toqqaannartumik, imaattoq toqqaannartumik. Qangatanna toqqaannarluta. Ilanngutassiissaagut. Maria, Mikilu, qaniarti. Immaqa Paaliip ikiorsinnaavaatigut sussanersoq. Tassa imaappoq Paaliip naalakkertassavaatigut qanoq iliussanerluta. Taava massakkut toqqaannarluta. Nå, torrutiinnarlugu. Torrutiinnarlugu. Aap, torrutiinnarlugu. Aap, kisianni toqqaannarluta ila suli. Aallakaatitsigut unnuaqqaliippoq. Aap. Aap, torrutiinnarlugu massakkut aliikkusersuissaagut. Aap. Paali, takanna. Donald Trumpip Kalaallit Nunaat pisiariniarlugu nunatsinnut tikippoq. Kim Kielsenillu naapittussanngorpaa. Kim Kielsen tuluttut paasisinnaanngimmat nutserisua ilaavoq. Nutserisuat taamungaannaq nutserivoq. Aamma tuluttut piarsinnaannginnami. Miki, illit Donald Trumpiuvutit, Hansiukku Kim Kielsen, Maria nutserisoq. Takanna. Ajunngilaq, qanoq oqaassagit nutsissavit? Taatsimeeqatissaq pitsaasipilussuuvoq. Ernumassanngilatit nutserinut ulluinnarsiutigaa. Kiisami ilagereerpugut. Nutserissittarparma. Ajornavianngilaq. Where is the prime of this country? I can't seem to see that. The prime of, who's the Kalaallinngooq pinnit? I'm pretty sure that this very primitive country is very affordable for the United States of America. Excuse me, Kim Kielsen. Kim. Naalakkersuisut siulittaasuat. King of Finland. USA. Hello, Kim. Hello, Kim. Naalakkersuisut siulittaasuat kiisami. Well, it's pretty nice to meet you. I've also met another Kim. I don't really, don't seem to get your Nutserisilaarak qisersimmitta. Qiserseq. Amussaara. Naalagaaniarunnaalaaruk oqalutsilaaruk. Naalagaagama naalagaavunga. Naalagaajuaannassaanga aamma. Excuse me, he's crazy. Yeah, I know that the people of Greenland should just throw that dude out and let me step into that politics and I might, yeah, you wanna say something about, no. Shut up. I'm Kim. Kim, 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 Kim. Yo, I've met your kind, yeah, I've just met, had a meeting with Kim Jong Un in Korea, North Korea. Atinnguaq pinnikuuara. Kina Kimmi? Kim Jong Un. Yeah, no, no, no. Yes. Kim Jong Un. No, not Kimmo Jax, not Kimmo Jax. Kim, yeah, Un. Mr. Un. Small, this. Yeah, this. Qanoq, qanoq, qanoq oqalukkisi? Ajunngilaq. Nuannaarutigisoq nunarput kusanartuaataagut taama inunnut salutsigisunut takuvoq. Kalaallimmi aamma slankiinnarsiigamik. Suu, kiisami ingerlanerini. Kisianni, akilersigaanni sanigeriartissagamik. Massakkut, tassa akitsiisersorparput, yeah. Nii puailaallartut amerlavillatsiaannarmata. Yeah. Do you want to buy Greenland? Well, that's why I'm actually, I'm here to buy your primitive country, and I'd like to, I'm gonna, and, you know, I'm thinking about putting some military bases all around your coast, and you can sit in front of the desk and just say whatever you wanna say, of course. But right now, as this country looks like, I'm pretty sure that you might have to think about. Excuse me, I don't have a brain like you. Well, I don't know. Yeah, I see a lot of primitive, brainless people in here, and I'm, you know, it's pretty disappointing. Shut up. Yeah, well, I don't know if you even understand what this word is about, but Here, Greenland, we are banking one, 10 people banking one, maybe you two tonight. Ima, soqutigisorujussuuara. Tassa. Juullimi pilluaritsi tamassi, ukiumut nutaamut iserluarisi. Ilanngutassiap tullia alianaarluta radio imannaatsoq takulaarallartigu, taanna marlunnik immikkoortortaqarpoq, massakkullu immikkoortoq siulleq. Ilisaraasinngilaa? Ilaa. Uanga tassa Hans Jukku Jukkusen Hansen. Kisianni tassa aterivinngilara taanna. Tassa taanna aterivinngikkaluarpara. Aterivinnagi. Ammukaannagi. Ilami ilumoortumik ateqarpunga Nuasen Kreutzmann Hallmann Chemnitz. Soormitaavaana? Soo. Ha? Massakkullu illit isiginnaartut eqqarsarput sooruna. Isumaqarlunga Hans Jukkumik ateqartinga. Ilaa. Uummaarsimasi ilaa, ilaa, ilaa. Allamillu ateqarnera ima peqquteqarpoq. Ilumoortumik politiigama. Radio Imannaatsimi undercoverertoq. Iteq, teq, teq, poq. Iterpoq. Taanna pineqanngilaq. Poq. Poq, poq, poq. Massakkut eqqarsarsimassuutit soorlu radiomi ortokoor teq, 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 iteq, teq. Naamik, taanna pineqanngilaq. Radiomi pinerluttoqartarami. Naamik. Tassa naammagittarlunga ukiut pingasut atorsimagakku massakkut uku ikiaroornartulerisartorsuasi apersissallugit. Ukiut pingasut. Tassaasi ikiaroornartut nalagaat. Immaqa Jens Hansen, kiisalu tullersortorsuasia Lynge Bertel, Lynge Bertelsen, Lynge, Lynge. Taava tupinnaqigamik. Aluu, tassa radio Imannaat aallarteqqippoq kingumut ullumikkut nuannaarutigeqaara, nuannersineq aallakaatitsisalernerput ingerlaqqimmat aamma ukiutoqqartorsuugaluartoq maannakkut toqqaannartumik aallakaatitsisarput piareerluinnaqqissaarpoq aammalu nuannaarutigeqaara pissanganarluinnaqqissaartunik ullumikkut oqaloqatigeqaarama aamma apeqqut naalaartut ilissi naalaartusi tassami imaanngilaq unilersusi filmi naalaalersoq. Naalersoq pineqartoq. Kisianni naalaartusi ila naalaarlusi siutissuugut tusarnaakkasi taakku tungavialit. Aperilaarsinnaavutit telefonikkut, telefonitalu normoraa 2 22 82 86, 86 87 87, 86 47 48 49 50, 51 52 61 62 62 3. Lokal 587 87 87, 86 86 82. Tassa eqqaamasinnaagassiit. Ja, takusinnaagukku aamma sianertilereerput, aamma tulleriiaartut, massakkut telefonertissat. Ajaa, inngilaq, taanna eqqarsanngilarput, ullumikkut pulaartissakka. Tassa ilisaartileramaarpakka, aamma manna oqaatigilaarsinnaavarput, immaqa tusaasinnaasarput radio Imannaat nipaa pitsaanerujussuanngorsimasoq, aamma immiussarfik manna haa takusiuk. Nalunngikkuluarpara takusinnaanngikkissi radio, kisianni takorluulaarsiuk seqinngorlusi. Immiussarfik pikkunakuluuqaaq. Qulligissaarluni, mikrofonigissaarluni. Aajuk, skærmersuasi haa tallimat. Telefoni ilanngullugu. Aamma pulaartinnguakka peqarput. Peqanngilagut. Aamma peqarput. Isiginngiinnarisi uku. Skærmimi aamma makua appannguasi imatut ipeqarneq ajorpaa mobilersuasini. Iluarsooq. Inngilaq. Tikilluaritsi, tikereeraluarpusi qangali. Kisianni maanga immiussarfitsinnut tamassa oqalliseqasaalluara siullermik tassa oqaloqatissarput immaqa Jens Hansen tamassa. Aamma aappannguasua tassa Lynge Bertelsen Lynge tamassa. Tassa siullermik apeqqutissaqarpunga. Taamatut inissisarsiimmik aallartitsinersi. Imaannaasimanngikkaat aallartisarsimanersi. Taannartaa eqqartilaarusukkaluarpara imatut apeqqummik toqqaannartumik tuninngikkaluarlusi. Qanoq ilillusi, una qanoq pinngilaa, qanoq ilaa. Kisianni qanoq ilillusi. Imaanngilaq ilaa siatsiip ilittooraangatta taanna pigia. Qanoq ilillusi. Inissisarsiutersi taanna aallartippisiuk? Qanoq ileerpisi? Anilerpit? Toqqaannarpugut malinnaalaarsinnaavisi? Minut akisoorujussuaq atorpagut raatiukkut toqqaannarluta. Akisutigut aperilaarsigik. Tassa imaappoq. Piffissaq akisoorujussuaq raatiukkut toqqaannarnermut taamatut minutsimik uummaa takussagaluarparsi 35.000-eqarmat. Akilissavarput uagut. Inngilaq, akilerumaarparsi. Content. Content, ja. Tassa aamma maluginiarpara avannaarmeerpallalaartartusi. Sumimmit peqquteqarpa tamanna, pissuteqarpa? Nalugattuuvoq suminngaanneerpiarnerluta. Ja. Angalasimanermut ila ukua siuaasagut ima. Ila oqariataartarpugut soorlu tornaartialu saatanit immaqa ila immaqa. Avanngaalaartarnermut. Ittugigaluarput. Maamoralimmi. Ukiut arlallit taakkani pequersimaqigami aamma. Tassa seqqalittaasimaqaaq. Seqqalittaateeraq. Naamik tassami inerittussani namminermininngaanniit. Uersaaniittaarsimaneq. Qanoq uissarseerluni? Naamik qaa ila Imaluunniit nuliassarseerluni? Inni. Tamakkerlaartigisimagami. Soorlu tanittaqattaartarluni assigiinngitsunik. Tamalika. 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 Qanoq, katalima. Malalika. Tamalikaraartissimagami. Tamalika. Aa, ja, ja. Soorlu tamanna saaqqattaarpiaani. Paariinnarlugu. Ii. Antiinini. Arnaappat, angutaappat soqutigisarnagit. Immaasiusi. Taamanikkut nappaatit siammarput. Tassa ila oqarluaannaraanni uagut taakkununnga bakteerissanik ilaavugut. Bakteeqqarterpisi uka qineqqusaartit? Bakteerissat. Bakteerissat. Tamakku imaat. Soorlu siumut atast inuiattaqatsigu bakteerissat. Inatsisaattuulluta. Inatsisaattu. Qinersisarpisimi? Uatsinnut qinernikuuvugut. Ei. Ilaquttat qininngikkaluaraatigut uatsinnut qinernikuuvugut. Uummaarsiuasi. Unnuk manna nipilersortussagut nunani allani aamma maluginniarneqarsimapput. Taakkulu maanna tusarfigissavagut. Ilassilluarsigit Tapaartani Crew! Hey yo, sunama ilinnut paasinarpa? Taatugit suusut pisimasuusut, suut soorlu tamarmi isumaqartut, ilumut tamatut pisoqarsimanera, illimmi tamaani suinnarpit, kakkallutit maani uninngaarpit, kaasooq uagut akilissavatigit, nungulerpatit makkua tamaviisa. Ilumummi sumut atorfeqarnerpit, kimut sumut suna tamaat atorfeqarfikka. Hey, soorlumi inuit tamapajaasa, tamanut sumut sumut tamaginartaratik. Naapiviusumut una atagunarna, nammineq silarsuaqqanik tissukaarpat. Hey, naammaleqaaq ila fantaleqaaq, sorsullutit taamak oqaannarta. Naammassisimaleranngama, killissarsiulerangavit. Naammassisimaleranngama, killissarsiulerangavit. Qaa, hej, sumut una piniarpit una, kimut una suumut ataniarpit una, qilerut parisasugakaluttuinnarpa, nammineq iperarukanana maaninngilaq, naapiviusumut una atagunarnak, nammineq silarsuaqqanik tissukaarpat, hej, naammaleqaranana maaninngilaq. Anana maaninngilaq! Anana maaninngilaq! Naammassisimaleranngama, killissarsiulerangavit. Naammassisimaleranngama, killissarsiulerangavit. Ilumummi sumut atorfeqarnerpit, kimut sumut suna tamaat aporfeqarfikka. Hej, soorlumi inuit tamapajaasa, tamanut sumut sumut tamaginartaratik. Naapiviusumut una atagunarnak, nammineq silarsuaqqanik tissukaarpat. Hej, naammaleqaaq ila fantaleqaaq, sullutit taamak oqaannarta. Hey yo, sunama ilinnut paasinarpa? Taatugit suusut pisimasuusut. Hej, soorlumi inuit tamapajaasa, tamanut sumut sumut tamaginartaratik. Naapiviusumut una atagunarnak, nammineq silarsuaqqanik tissukaarpat. Hej, naammaleqaranana maaninngilaq. Anana maaninngilaq! Anana maaninngilaq! Naammassisimaleranngama. Naammassisimaleranngama. Killissarsiulerangavit. Naammassisimaleranngama. Killissarsiulerangavit. Oh, oh, oh. Nalunngisakka tamassa, ukiortaami pilluaritsi. Qujan. Paali, ukioq manna. 2019. 1920. 20, qanormaa. 2019. Arlaatigut misigisaqarsimassaatit tissinakannersunik. Eqqaamavara ujartoqatigiillaratta ungasinngitsoq ukiarmi. Suu. Arlaannik pisoqartoq. Taanna oqaluttualaarsinnaaniuk? Tassaana kammalaatigiilluta neriartorpakkatta Hansiukkukkut. Kammalaatigiilluta Schackenborgimut neriartoratta. Kiattorujussuugami inoqaaluusalluni kissappallaaqimmat Viilakkut Peter Motzfeldtilu igalaaq ammalaarniarsigit kiattorujunngorpoq. Tamarmik ilaat takisuukullaannaagami nikuikkami ersarittorujullutik kikkunnut tamanut isikkiviuusallutik qanuunerma. Taava taama igalaat ammartullu. Alaammertorsuanngorami. Peter ima. Inuit tamaasa isigalugit imaaliusalluni Viila qungaseerulluni morsutiilluni imugami. Taava Hansiukkut illalertorlu alarmi nipaarukkami. Sunaaffa alarmiusaarujoq. Inupparujuit illarput. Unnuk taanna puiunngilarput taanna silaarlugu. Ai, illalerput. Suu, illarnarujussuarpoq issi. Nukannguaq illit aquuteralaat angallatit makkua taakarasaat, nalunngilara unitsittarnikuuvutit. Qanoq iliorlutit unitsittarpigit? Tassa aamma ilinninngaanniit aamma ilikkakkama ilagivaat aamma taanna siggartapalaapalaarneq motori alaammertillugu. Qeqertarsuatsialiarluta suliartorluta sikuarsimasoq ingerlarsoruttortoq. Taakkamut ingerlarsorluta tunuaninngaanniit. Tassanngaanniit unitseriataarami. Sunaana taava tunuanilu ingerlaannarpoq. Taanna una illimmi unitsitsinikuuvoq arlaannik. Nå, annertunerusumik lydeffekteqarpallaannginnama. Ilagivallaarpallaarsimagunarukku Hansiuk. Ajunngilaq, kisianni immikkoortut aappaat tassa Raadio Imannaatsoq. Imannaatsoq. Takulaariartigu, takanna. Inississarsiitissarsi taanna. Inississarsiit. Qanoq aallartisarsimavisi? Illit immaqa siullermik immaqa Kaj Jens Hansen. Tassa taamani aallartisarnialeratta iluttut ilumut atorlugu eqqarsarsimakulooqaanga taavalu aamma avannaaninngaanniit ilaqutaqarlutalu pingaartumik Kujataarmiinillu aamma akisaalluta. Taava aamma siammasissumik eqqarsarsimavugut. Ja. Angallatillu aamma aalisartut taava silaannakkullu ilimmarluta suna tamaani. Imaannaanngitsumik nunakkut silaannakkullu. Taavami illit ikiortunga. Tassa Lynge, Berthelsen Lynge. Qanoq, una qanoq pinngilara. Kisianni qanoq ileersimavit? Ullaarmannaalaa ila. Taanna taakku. Taava ila uanga kammagat eqqarsaq. Taanna ajunngilaq. Kammaginngilarma ningiornga maanna. Naalagaq. Unnaas taama pileqaaq. Akissutilaaruk, paasinngilarput akissuttaa qimiitinermi una aapparisat. Tassa apeqqutigaara qanoq ililluni ilanngussimanersoq. Qanoq, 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 qanoq. Ila taanna inik pasinanngitsukulukulukulukuluugami aamma sianiippasilaarluni aamma parsangaraarluni. Taama eqqissilluni ingerlaartarpoq. Ilaanni Ii, qaammatimma. Parsangakka qanga maanna tassa parsangakkulukulukuluk. Isinngilaarlutit aperaasi. Aammaluunniit ilaqaleraangat aatsaat. Isertaq. Sunaana taama iserterneq angitigisoq pigaasi iserterneq ila. Isini nerineq taanna pinngilara iserterneq. Kisianni iserterneq aamma allat paasineqartarami Tassami sunaana isertissitigaasiuk? Saarulli isai. Isertertarpasi taakku. Naatsorsuup aamma iseqarput. Ja, taakkua tupinnartarnermi. Taakku ittuigaluamik mammaqissukkut. Qanga iluaqqaarpalittartaak. Ittuigaluamik. Taakku nerisaqarpiaannaavit. Taamaammat immaqa nakersivoq. Taava qanoq nakersartarsimasut takusimavigit? Naatsorsuasiimmik tamakkua aamma sukkasuumik ilaanni quereerlutik tammapiloortarput. Qanoq iliortarsimanerpa? Naamik, kigaatisaqaat. Kigaatisaqaat. Oqaluttuaraaq qanoq aallaasarsimanerai? Soorunami eqillugu. Imannaanngitsoq imannak eqillugu. Taanna noorlukka kisiat kangillialu ilaa. Taanna imaat. Naleriisillugit. Taakku kangilliat kingarnera noorliat naleriisikkukkit. Taanna naatsorsuarmik tassa tamaanga naatsorsuup immaqa ilami niaqua nalaarluaannarlugu, nalunngilaa sukaallaassanerlugu. Immaqami aamma kiisa mobilissinni sianertilerput amerlanermut sianertissat. Tissat, tissartikinngilakka. Kisianni tissat, sianertissat. Ja, arlaat apeqqutissaqarpoq naalaarteq. Immaqa takusinnaavara. Hallo? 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 Radio, radio, radio. Hallo, hallo, hallo. Radio nipikillilaarsinnaavoq. Nipikillilaaruk. Ja. Ja, hallo. Ja, qanoq ateqarpit? Attaarsuarsi. Ja. Ja, immaqa. Immaqa imut. Aap, takanna. Qanoq angerlassagavit? Aluu, Attaarsuarsi. Tusaavinga? Ila, radio qaminnga qugaluarpara una akin ataaseq. Lene Berthelsen tammaavara, sumiippa? Aajuna. Qimarnguimmiinngilaq. Nipaateqaara. Sooruna? Ajornartorsiulaarpoq. Aja. Inuit allat tusaagamik. Kisianni Tusass Plusiminngaanniit. Tusass Plusiminngaanniit sianeqaluarulluunniit. Kisianni imaat maasserulukkaluarpoq Lynge sunersoq. Oqaluttuarilaartariaqarami. Iliinaru. Tusinermut. Ja. Tullia misikkalualaarlugu. Hallo? Hallo. Hallo. Ja. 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 Tunisassiat. Tassa aamma ilinnut apeqqinaasiit. Tunisassiat. Iika uanga. Ila. Sooruna immaqa. Tunisassiaatisi. Ja, ja, tunisassiaatigut ila massakkut akitsukuloornikooqaat. Sooruna. Ingammik imaattoq. Una aalajangiineq kingulleq. Kina aalajangiineq? Qalipaataa aamma assigiinngitsukuloornikuugami. Ingammik vingummiitigut. Aappaluttuuteqarpisi? Lakrids massakkut aamma pineqarnerulernikuuqaat. Taakkua aaminngaanneerami. Nunaqqatigut lakridsinngikkusukkut. Uanga lakridsussagakkit. Mamaatitigisorsuasi. Adressinngui nassiunniarit? Ja. Sumut? Nutaanik aamma allanik tikittooqqilerpugut. Torrak. Sukkmanngertik. Sooruna. Mamaatitigisorsuasi. Yes. Qujanaq apeqqutinut. Aamma oqarputit, oqarpusi, oqaluttuarpusi kukkukuuteqarlusi. Taannaana, Lynge, Berthelsen Lynge. Taannaana qanoq pisimasoq? Pisoq. Alalaarniaruk. Aperitipput. Kukkukuuteqarpusi ima taannaana qanoq pisoq? Kukkukuut, kisianni ajoraluartumik aasaq manna taakku nungupput imaattoq. Kukkukuutertaa. Misilitaatigissaratsigu. Tassami. Cannabis tortillugu. Taamaalluni aasiit. Ila immaqami ila sukuisilersimannguatsiarami. Ila salmonellannginnerussammat ila misiliitikkatsigu. Allanik kajaani aamma sukujunnik misilittaatigisaratsigu. Soorlu qanoq pissisilersortarpa? Pissaaninittoqaaq. Qanoq? Ii, pissaaninikusukkut. Suniarlu taanna grillerisamaarluta ullut. Anillannialerialleq. Kukkukooqatit tamaasa uiartersimaggai. Uiarterimmaa qanoq Ikuttarlugit tassa tamaani. Kuukkukuusup tamaani ittoqungassi. Maasimo. Nilkaannartarsimallutik. Tamatuma. Taanna taakku kukkukuusup taanna tamaagatsigu. Aamma isumaqarluta isterianniakasiit tamaani serlersaarisi. Tapilerialleqaarpoq taakani sooruk ik nattoralikuluttaaq pullaaqatigisoq. Pileriarpara qanormaanna ateqarpa taanna kukkukuu. Kukku. Kukku. Aaku taakani pileriarpara kukku taakku nattoralikuluup qunusiariga. Uummaarsius. Tupinnaqaaq oqaluttuat taamaat pilersinnaammata. Ia. Taakku nattoralikuluup. Taamaat natseralissuasinnut nukeqqaat. Ia. Uuma qimmerp soraarsippap kukkukuuterp paarsisunngortoq. Tupinnaq. Uuma kukkukuuterp massakkut angisuukulukuluku. Pitsaakku. Uuma qalipaataa allanngorluni. Ii. Taamatut immiussitilluni aamma immiussineq ingerlalluaannarneq ajorpoq. Aamma kukkusaqattaartarpugut. Atu kukkunerit qiornerlukui qimerluulaariartigit. Ingillapallakkusukkaluarpunga maanngaanniit. Ilumut. Qamatitta. Ilu? Uani qamatilittariartorusukkaluarpakka. Massakkorluunniit. Piffissaqanngilatit. Aa. Uanga. Kioqqut. Qanormaa? Ilungersoq. Illortaannguanga qujanartumik. Utsila. Qaqqaakum. Qaqqa, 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 qaqqa. Den er hjem. Qanga iluaqaarpalittartaak. Ittuigaluarpoq taakku nerisaqarpiaannaavittoq. Taamaammat immaqa nakersippoq. Timmiaaqarlulappoq. Anorinnguup nutakka alatippai naasunnguillu. Timmiaaqarlulappoq. Anoraannguup nutakka. Kiaggerpa. Kiisalu Jens Ole. Paarlaattorsuugatsigit. Gert Hartmann. Gert Larsen. Qujanaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut siullermik minnerunngitsumillu tamassi ukiutoqqami nuannisarluarnissassinnik kissaallusi Ukiumut nutaamut iserluarnissassinnik kissaappassi. Nipilersortutsinnut taakkualu pulaartuinut qujanaq. Kiisalu unnuk manna maani Nunatta Isiginnaartitsisarfiani inuppassuarnut isersimasunut tamassi qujanarujussuaq. Kiisalu illit imaluunniit ilissi uuma igalaasunnguup tunuanut toqqorlusi kukkunissatsinnut marsertunut tamanut qujanaq. Aamma minnerunngitsumik Paalit Mølgaard, Ulannaq Ingemann kiisalu Nukannguaq Geisler, ilissilu ukiortaami ingerlalluarnissassinnik qamannga pisumik kissaappassi. Ajunngikkisi, qujanarujussuarlu unnuk manna. Qujanarujussuaq.